أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شرح لمعة الاعتقاد дуьйцуш. فصل في مسائل عقيدية متفرقة. ТӀаккха Ӏакъидатах долуш долу, тӀаккха цхьацца декъаделла хир долу, башха-башха долчу масаилаш тӀе кхечи вай. ТӀаккха يقول المؤلف رحمه الله, Дала къинхетам бойла хӀара жайна яздинчо боху: ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وسيد المرسلين. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча ву иза, пайхамарийн мухӀар ву иза, элчашийн эла ву иза. لا يصح إيمان عبد, лай ийман иза, тӀаккха къобал хир ма дац, я лай ийман долуш хир ма вац, حتى يؤمن, ша ийман диллалца, برسالته, оцу вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан элчаналлица, и элча ву аьлла, и тешалца Дала ваийтина, ويشهد بنبوته, и пайхамар ву аьлла, цо тоьшалла даллалца а. ولا يقضى بين الناس في القيامة إلا بشفاعته, кхана догӀучу къемат дийнахь нахана юкъахь кхел йийр ма яц, вай пайхамар шафаӀат динчул тӀаьхьа бен, ولا يدخل الجنة, ялсамани чу гӀор ма дац, أمة, уммат, إلا بعد دخول أمته, вай пайхамар уммата ялсамани чу даханчул тӀаьхьа бен. صاحب لواء الحمد, хастам цӀе йолчу байракх да ву иза, والمقام المحمود, тӀаккха хастаме хир йолчу меттиган да ву иза, والحوض المورود, шена тӀе хьавогӀун волчу хьовза а да ву иза, وهو إمام النبيين, пайхамарийн имам ву иза, وخطيبهم, церан хатӀиб ву иза, царна тӀаккха хутӀба доьшуш верг. وصاحب شفاعتهم, церан шафаӀатан накъост ву иза. Охуьнан шархь. فصل في حقوق النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хилла цунна, цуьнан хьакъаш а, цуьнан асхьабийн хьакъаш дуьйцуш долу фасл ду хӀара. أفضل الخلق عند الله الرسل. Халкъашах уггарел сийлахь берш, уггарел беза берш Далла гергахь элчанаш бу. ثم النبيون, тӀаккха пайхамарш бу. ثم الصديقون, цул тӀаьхьа сиддикъаш бу, бакъдар а, бакълийр а, тӀаккха дукха дерш. ثم الشهداء, цул тӀаьхьа шахӀидаш бу. ثم الصالحون, цул тӀаьхьа Делан дика лайш бу. وقد ذكر الله هذه الطبقات, Дала хьахийна, тӀаккха и вай охьахийна долуш долу и эгӀанаш, и даржаш, في كتابه, шен сий долчу Къуръан чохь, في قوله, шен дашехь: ومن يطع الله والرسول, АллахӀна а, цуьнан элчанна муьтӀахь хиларг милла а валахь, боху Дала, فأولئك, уьш, оцу АллахӀна а, элчанна муьтӀахь хиларш хир бу-кх, مع الذين, оцу нахаца кхана догӀучу эхартахь, أنعم الله عليهم, АллахӀа шайна дика дина хир болу. Муьлш бара уьш аьлча, من النبيين, пайхамарш а, والصديقين, сиддикъаш, والشهداء, шахӀидаш, والصالحين, тӀаккха дика лайш а. Оцерца хир бу уьш боху. وحسن, дика а хила, أولئك, и охьахийна болуш болу и пайхамарш, сиддикъаш, и шахӀидаш а, и Делан дика лайш а, رفيقا, накъостий хиларехьара. Аьлла, Дала Ӏазза ва Джалла шен сий долчу Къуръан чохь иштта хьахбина уьш. وأفضل الرسل, тӀаккха элчанех сийлахь берш, أولو العزم дай бу, منهم, царех, وهم, уьш, خمسة, тӀаккха пхиъ ву. نوح عليه السلام، وإبراهيم عليه السلام، وموسى عليه السلام، وعيسى عليه السلام، ومحمد عليهم الصلوات من الله والتسليم. وقد ذكرهم الله, Дала уьш хьахбина, في موضعين, шина меттехь, من كتابه, шен китаб чохь, في الأحزاب, сурат Ахьзаб чохь хьахийна. Дала боху: وإذ أخذنا, оха эцна хан хьахий, من النبيين, пайхамаршкара, ميثاقهم, церан чӀагӀо, ومنك, хьоьгара а боху, ومنك, хьоьгара а, ومن نوح, Нухь пайхамаригара, عليه السلام, وإبراهيم, ИбрахӀимигара, وموسى, Мусагара, وعيسى ابن مريم, Марьям кӀант Ӏийсагара аьлла, Дала Ӏазза ва Джалла иштта охьахийна уьш. وفي الشورى, сурат Шура чохь аьлла Дала Ӏазза ва Джалла: شرع لكم, Дала шуна шарӀ дина, من الدين, динах, ما, иза, وصى به, шеца весет дина хир долу, نوحا, Нухьас а, тӀаккха Дала Нухьига весет дина хир долу. والذي أوحينا إليك, тӀаккха والذي, иза а, أوحينا, тӀаккха ша вехье дина хир долу, إليك, хьоьга. وما, иза а, وصينا, оха весет дина хир долу, به, шеца, ИбрахӀимега, وموسىга, وعيسىга аьлла, Дала Ӏазза ва Джалла иштта сурата Шура чохь хьахийна. وأفضلهم, тӀаккха оцу улул Ӏазм дайшха сийлахь верг Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар. لقوله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла дела: أنا سيد الناس يوم القيامة. Ша массо а нехан эла ву кхана догӀучу къемат дийнахь. متفق عليه ду. وصلاتهم خلفه ليلة المعراج, тӀаккха иштта, وأفضلهم محمد لقوله صلى الله عليه وسلم وصلاتهم, тӀаккха цара ламаз дина дела а, оцу пайхамарша, خلفه, оцу вай пайхамарна тӀаьхьахӀиттина, ليلة المعراج, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьалаваккхаш буйса, тӀаккха وغير ذلك, и доцург, من الأدلة. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьаха ма-дарра, дерриг а халкъах уггаре Далла гергахь сийлахь берш элчарчий бу. Оцу элчарчех уггаре сийлахь верг пхиъ ву. И пхиъ вай хьахийра: Нухьа, ИбрахӀим, Муса, Ӏийса, вай пайхамар а, Ӏалайхимуссалату миналлахи ва таслим. ТӀаккха оцу уггар сийлахь волчу пхи элчанах а сийлахь верг вай пайхамар ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа ثم إبراهيم, вай пайхамарал тӀаьхьа ИбрахӀим ву, لأنه أبو الأنبياء, и волун дела пайхамарийн да, وملته, тӀаккха оцу ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цуьнан дин أصل الملل, динаш асл ду. ТӀаккха ثم موسى, оцу ИбрахӀимал тӀаьхьа Муса ву, لأنه, и волун дела, أفضل أنبياء بني إسرائيل, тӀаккха жуьгтийн пайхамаршах уггарел сийлахь верг, وشريعته أصل شرائعهم, оцу Мусан шариӀат, оцу жуьгтийн пайхамарша деана долчу шарӀ шен асл ду. ثم, цул тӀаьхьа Нухь ву, وعيسى ву, тӀаккха لا يجزم بالمفاضلة بينهما, оцу Нухьахий, Ӏийсахий, عليهم الصلاة والسلام, тӀаккха цу шиннах хӀара веза ву аьлла, цхьаъ хадам бан йиш яц аьлла. Цу шиннах веза верг ца къасто кху. لأن لكل منهما مزية, хӀунда аьлча цу шиннах хӀоранна шен цхьа, тӀаккха хастаме болх бу, гӀуллакх ду аьлла. خصائص النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан особенносташ, цуьнца хьакъаьстина долуш долу хӀуманаш Дала къаьсттина цунна делла. اختص النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъаьстина بخصائص, тӀаккха шеца къаьстина долуш долчу цхьана гӀуллакхашца, نتكلم على ما ذكر المؤلف منها. ТӀаккха хӀинца оцу муаллифо хьахийра-кх вай, матн йоьшучохь, оцу муаллифо хьахинчарех, тӀаккха дуьйшур ду вай. Уггаре хьалхарниг вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, خاتم النبيين, пайхамарийн мухӀар ву элира вай. Дала боху, لقوله تعالى, Дала аьлла: ما كان محمد, Мухьаммад ма вац, أبا أحد, шух цхьа, من رجالكم, шу къонахашах цхьаннан да вац, ولكن, хӀетте, رسول الله, АллахӀан элча ву иза, وخاتم النبيين, пайхамарийн мухӀар ву иза. Хьалхарниг, пайхамарийн мухӀар хилар, цуьнан делил ду иза, сурат Ахьзаб чуьра 40-чу, тӀаккха 40 аят ду иза. ШолгӀаниг سيد المرسلين, тӀаккха элчанашийн эла ву иза, وسبق دليله, цуьнан делил хьалха дела, хьалха хьахийра. КхоалгӀаниг لا يتم إيمان عبد حتى يؤمن برسالته, лай ийман, тӀаккха кхочуш хир дац оцу вай элчаналлица цо иман диллалца, и элча ву аьлла и тешалца, لقوله تعالى, Дала аьлла дела: فلا وربك, хьан Делах дуй бу ша, ша шех чӀагӀо йо Дала, لا يؤمنون, цара ийман дуьллур дац, حتى يحكموك, цара хьох хьаькам валлалца, فيما شجر بينهم, шайна, тӀаккха юкъахь доьжна долуш долчу хӀумангахь. ТӀаккха وغيره, и доцург, وغيره, и воцург, من الأنبياء, и вай пайхамар воцург, кхидӀа болуш болу пайхамарш, يبعثون إلى أقوام معينين, цхьа къаьстина определённый народашка, къаьмнашка бохуьйтуш хилла, كل, хӀора, إلى قومه, хӀора шен къомане воуьйтуш хилла. Вай пайхамар вайна хаьара, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриг адамашка а, жинашка а ваийтина ву Дала Ӏазза ва Джалла. ДоьалгӀаниг: لا يقضى بين الناس, нахана юкъахь кхана догӀучу къемат дийнахь махьшар майдан уьш дӀахӀиттича, царна юкъахь кхел дӀайолор яц, إلا بشفاعته, вай пайхамар шафаӀатца бен, وسبق دليل ذلك في الشفاعة, шафаӀат дуьйцучу меттехь цуьнан далил хьалха хьахир вай. ПхоьалгӀаниг: سبق أمتي الأمم في دخول الجنة. Вай пайхамар уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидолу умматашла хьалха ялсамани чу гӀорг хилар, хьалха дерг хилар, Дала царех дойла вай. لعموم قوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, Делан салам хилла цунна, цуьнан дош юкъара долу дела ду. Цо аьлла: نحن الآخرون, вай тӀаьххьара уммат, вай умматашха тӀаьххьарниг ду, السابقون يوم القيامة, тӀаккха хьалха дойна берш ду кхана догӀучу къематдийнахь. ЯлхолгӀаниг: صاحب لواء الحمد, хастам цӀе йолу байракх да хилар иза. يحمله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة, вай пайхамар и хьамалийр ю, и байракх хьаоьцур ю, шеца дӀахьор ю къематдийнахь, ويكون الحامدون تحته, Далла хастам беш берш оцу, тӀаккха, байракх бухахь хир бу-кх. Дала шена хастам бечарех дойла вай. لحديث أبي سعيد الخدري дийцина долуш долу хьадис долун дела, رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира аьлла, قال, элира аьлла: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة, ша Адам доьзалийн эла ву къематдийнахь, ولا فخر, тӀаккха куралла яц. وبيدي لواء الحمد, шен карахь, тӀаккха хастам цӀе йолуш йолу байракх хир ю, ولا فخر, куралла яц. وما من نبي يومئذ, цхьа а пайхамар ма вац оцу дийнахь чохь, Адаман тӀера, فمن سواه, и воцург, إلا تحت لوائي, шен байракх бухахь хир волуш бен, وأنا أول من تنشق عنه الأرض, ша кхана догӀучу къематдийнахь уггаре хьалха шена тӀера тӀаккха латта дӀасадекъалун верг ву ша, кху шера гӀоттан верг ву ша бохург ду-кх иза, ولا فخر аьлла, куралла яц аьлла. رواه الترمذي, дийцина иза, وقد روى الأولى والأخيرة مسلم, тӀаккха хьалхарниг а, тӀаккха шозлагӀниг а иза имам Муслима дийцина, Тирмизис дийцина. صاحب المقام المحمود вай аьлча, хастаме йолчу Ӏамал да ву вай и пайхамар аьлча, أي العمل الذي يحمده عليه الخالق والمخلوق. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цунна Дала елла المقام المحمود олуш ду меттиг ю, и хӀун бохург ду аьлча, Дала а, тӀаккха халкъано а оцу вай пайхамарна хастам беш, тӀаккха йолуш йолу и Ӏамал ю-кх и, тӀаккха вай Дала вай пайхамарна елла, Ӏалайхиссалату вассалам, لقوله تعالى, Дала аьлла: عسى أن يبعثك ربك, хьан Дала хьо гӀаттор ву, тӀаккха مقاما محمودا, тӀаккха хьуна Дала хаставеш йолу Ӏамал а хьоьга йойтуш. وهذا المقام هو, тӀаккха и макъам бохуш дерг хӀун ду аьлча, هو ما يحصل, ша хуьлуш долу хӀума ду, من مناقبه صلى الله عليه وسلم, пайхамар сийлахь долуш долу, тӀаккха белхашах, يوم القيامة, къематдийнахь, цуьнгара, тӀаккха, кхел дӀайолий аьлла, халкъана юкъахь шафаӀат дарца а, тӀаккха шен умматах болуш болчу, тӀаккха къинош динчу нахана шафаӀат дарца а, тӀаккха и доцучунах а иза. صاحب الحوض المورود аьлча, бархӀалгӀаниг, нах шена тӀаьхьа богӀун болу, тӀаккха хьовз вай аьлча, вай хьовз хьалха дийцира, хӀоттийна Ӏам, вай пайхамарна Дала Ӏазза ва Джалла белла болу. والمراد الحوض الكبير الكثير, цунах лууш дерг шорта гулдина долуш долу хи ду, واردوه, тӀаккха цу тӀе богӀун берш дукха а болуш. أما مجرد الحياض فقد مر أن لكل نبي حوضا. Амма иштта кегий гулдина долуш долу хиш вай хьалха ма-аллара, хӀора пайхамарна иштта хӀоттийна Ӏам хир бу аьлла. УьссалгӀаниг а, 11-гӀачунна тӀе кхаччалца, إمام النبيين, пайхамарийн имам ву иза, وخطيبهم, царна хутӀба дешарг ву иза, وصاحب شفاعتهم, тӀаккха церан, тӀаккха царна шафаӀат ден волу да ву иза. لحديث Убай ибн КаӀбас дийцина хьадис ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, элчано элира: إذا كان يوم القيامة, къематде хилча, كنت, со хир ву аьлла, ша хир ву боху пайхамар, إمام النبيين, пайхамарийн имам а, وخطيبهم, царна хутӀба доьшуш верг а, وصاحب شفاعتهم, тӀаккха церан шафаӀат да а, غير الفخر, куралла доцучун. رواه الترمذي, дийцина иза, وحسنه, иза хьасан ду аьлла, дика хьадис ду аьлла. ШуьйтталгӀаниг: أمته خير الأمم, оцу вай пайхамар уммат, عليه الصلاة والسلام, умматашах уггаре дика уммат ду аьлла долуш долу тоьшалла, لقوله تعالى, Дала аьлла: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Шу умматашах уггаре гӀолехь дерг ду, нахана юкъахь гучудаьккхина аьлла. فأما قوله تعالى, амма Дала аьлла долуш дерг: يا بني إسرائيل, хӀай Исраил доьзал, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم, аша хьахаде, тӀаккха шен ниӀмат, иштта ниӀмат дарий аса шуна делла хилла долу, وأني, со хилар хьахаде аша, дагадайта аша шайна, فضلتكم, шу даздина, على العالمين, тӀаккха Ӏаламаш тӀехь бохуш дерг, сура Бакъара, 47-чу аят чохь. فالمراد, лууш дерг, عالمو زمانهم, церан заман чохь болуш болу нахана тӀехь Дала уьш базбина бохург ду иза. Вай пайхамар, Делера салам хилла цунна, веанчул тӀаьхьа вай пайхамар уммат умматашха уггара деза уммат ду. Дала Ӏазза ва Джалла кхана долчу къемат дийнахь вай пайхамар хьалха юьхь кӀай вай хӀуьттар долуш тахана хӀокху дуьненахь. АллахӀна мутӀахь долуша, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан новкъа цунна тӀаьхьадазар а, пайхамар ма-аллара кхелашца, оцу вай пайхамар суннатах тасадалар а, цу тӀехь долуша Далла дуьхьал дахар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.